Maaih ziepc zuoqv sienx wuonv, souv wuonv, lomh nzoih laanh zorc laanh, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, guangc mbuo nyei zuiz. Yie sienx gorngv mbuo zoux daaih maaih camv zuiz zuiz bun Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor ih hnoi nyei nzung se bun mbuo jangx taux gorngv mbuo ganh nyei ziangh maengc. Nziex mbuo haaix norm dorngx ziqc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh, mbuo ganh caux Tin-Hungh lengc jeiv nyei, tov Tin-Hungh ganh guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo biux mengh, bun mbuo zieqv duqv taux gorngv mbuo nyei zuiz yiem haaix norm dorngx ziqc zuiz Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh, ninh yaac korv-lienh mbuo nyei lorqc, mienh muoz-doic. So yie tov juix i ziex yiemc Ging-Sou yiem Singx Nzung 51 oc, mbuo lomh nzoih muangx naaiv oc. Naaiv se lengc jeiv nyei mbuo nyei daux gaux nyei waac. Tov Tin-Hungh ganh muangx mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv, lomh nzoih yiem yietc zungv mbuo nyei hnyouv oc. Yiem Singx Nzung 51 da'juov mingh, Tov meih buang jienv hmien, maiv dungx mangc yie nyei zuiz. Naaiv se yietc zungv mbuo nyei daux gaux nyei waac oc. Yaac tov sortv guangc yie zoux nyei yietc zungv zuiz-ningc. Tin-Hungh aah! Tov yiem yie gu'nyuoz zeix cing-nzengc nyei hnyouv, yaac bun yie maaih ziepc zuoqv nyei siang-hnyouv. 11, maiv dungx zunc yie biaux leih go meih nyei nza'hmien, yaac maiv dungx zorqv yie nyei Singx Lingh cuotv. Tov bun yie duqv meih nyei njoux en nyei njien-youh hnangv loz nor, yaac bun yie maaih hnyouv oix gan longx meih. Hnoi mbuo nyei daux gaux waac, mbuo lomh nzoih gapv hnyouv oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo meih nyei Merced jiu-baang, yiem naaiv yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo siang jiez gorn jiex Ziouv meih nyei za'eix longx haic bun taux yie mbuo yiem naaiv norm jiu-baang. Maiv gunv yie mbuo yiem haaix norm dorngx, yie mbuo yaac buangv hnyouv buangv eix oix buoqc zaangc fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh zipv haaix jang yie mbuo daux gaux nyei waac yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Tov Tin-Hungh ganh, Ziouv aac, guangc yie mbuo nyei zuiz. Ziouv Tin-Hungh, tov meih muangx haiz yie mbuo jouh yie mbuo daux gaux nyei waac. Yiem naaiv mingh bun yie mbuo Merced jiu-baang haih zieqv duqv taux gorngv yie mbuo benx Ziouv nyei mienh, yie mbuo qiemx zuqc meih Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv yie mbuo yiem naaiv qongx faix nyei mv baac yie mbuo a'hneiv nyei. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh naaiv bun deix jiu-baang nyei janx, bun yie mbuo maaih dorngx juangc jienv longc Singx Lingh, bangc Singx Lingh qaqv buoqc zaangc taaih tengx meih Ziouv Tin-Hungh oc. Tov ih hnoi Ziouv zoux nyei, yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun Ziouv duqv zipv taaih, duqv njang-laangc. Dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ok, mbuo juangc jienv baaux nzung. Mbuo tov lomh nzoih souv jienv muangx, mangc duqv buatc nyei fai? Tov lomh nzoih souv jienv taaih ginx ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo bieqc qongx daaih luoqc za'gengh ndau wuov jorm hnyouv a'hneiv, taaih buoqc zaangc baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Buatc nyei oc, mbuo souv jienv mangc duqv buatc nyei oc. Torngv haic. Yie oix ceng yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie oix ceng yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Taaih Ziouv nyei mengh. Ziouv za'gengh hlo haic. Maiv gunv mbuo ziqc zuiz ninh fai yiem haaix norm dorngx, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac caux mbuo yiem wuov. Yesu, o Yesu, nzung benx lengc jeiv nyei yiem mbuo nyei maengc. Yiem mbuo daux gaux, yiem mbuo tov nyei jauv oc, mbuo zieqv gorngv Yesu se Njoux Ziouv. Nyungc-nyungc puix duqv ninh ceng, puix duqv mbuo ceng ninh. Nyungc-nyungc ninh zipv nyei yietc zungv njang-laangc yiem ninh ganh. Lengc jeiv nyei nzung yiem mbuo ganh ziangh maengc oc, bun mbuo jangx zuqc gorngv mbuo gueic njiec yiem ninh nza'hmien baaux nzung ceng ninh yietc liuz oc. Bun mbuo ih hnoi lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Bun mbuo yaac zieqv taux gorngv yiem mbuo ganh nyei maengc oc, se gorngv mbuo ziqc zuiz haaix dauh, ih zanc mbuo gorngv mbuo yaac zuqc nyiemc mbuo ganh nyei zuiz. Se gorngv mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo dauh dauh ih hnoi se benx Ziouv Yesu naamh nyouz, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh, mbuo ganh zuqc lengc jeiv tov Tin-Hungh ganh guangc deix nyei zuiz, yaac zorc mbuo longx daaih benx ninh nyei siang-baeqc fingx mienh, yiem siang-dorngx, lomh nzoih juangc jienv buoqc zaangc, se gorngv yie nyei mienh. Mbuo baamz duih nzung mbuo ganh zaah mangc gaax oc, mbuo nyei jiu-baang yiem naaiv lungh ndiev Meiv Guoqv, mbuo buatc nyungc-nyungc waaic jienv mingh. Nziex mbuo zieqv taux gorngv yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix, mbuo mv oix goiv dongh mbuo zoux nyei dorngc. Weic naaic nziex Ziouv Tin-Hungh maiv haiz mbuo daux gaux nyei waac. Tov ih hnoi bun mbuo baav taux mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo ganh nyei maengc, mbuo nyei jiu-baang, lomh nzoih juangc jienv horpc ei jienv Ging-Sou. 41 nzung nangv, tov guangc zuiz bun. 44, yie hnamv daaih mbuo dauh dauh ziqc zuiz camv nyei. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv dongh mbuo ziqc zuiz naaic, mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh ndaangc. Zoux mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz yaac bun qaqv mbuo haih guangc ganh dauh nyei zuiz. Yiem mbuo nyei maengc, tov Singx Lingh ganh biux mengh yaac zaah mbuo ganh. Haaix norm dorngx mbuo ziqc zuiz, haaix norm dorngx mbuo zoux maiv taux, bun Ziouv mbuo nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh ganh guangc mbuo nyei zuiz. Nqa'haav laai diuh nzung, nyungc-nyungc dongh wuov mbuo haiz ei mbuo nyei banh zeic fai za'eix zoux maiv duqv, mbuo tov Ziouv ganh yienc mbuo nyei hnyouv. Mbuo haih zoux duqv nyei se Singx Lingh nyei qaqv tengx jienv mbuo. Hnangv Singx Lingh nyei qaqv mbuo bangc nor, mbuo haih zoux duqv nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh nza'hmien lengc jeiv nyei oc, guangc mienh nyei zuiz. Da'faanh mbuo zieqv duqv benx zuiz-mienh, diuh nzung yaac lengc jeiv nyei mbuox mbuo yaac dongz taux mbuo nyei ziangh maengc, zaah gaax mbuo ganh, za'gengh mbuo benx zuiz-mienh fai? Mbuo sorc gorngv hnamv zuqc gorngv yie se mv benx zuiz-mienh, yie mv zoux hiuv zuiz nyei. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo gorngv-baeqc nyei oc, Tin-Hungh. Zuqc Tin-Hungh gorngv mbuo dauh dauh se benx zuiz-mienh. Tov yiem mbuo nyei maengc, tov Ziouv yienc mbuo dauh dauh. zuiz-mienh oc, bun Ziouv goiv yie nyei hnyouv. Yie se zuiz-mienh, tov Ziouv goiv yie nyei hnyouv. Tov Ziouv Zaangc Diex, Ziouv Singx Dorn caux Singx Lingh, yie ganh se domh zuiz-mienh, tov Ziouv goiv yie nyei maengc, weic zuqc yie aengx maaih zuiz. Yiem jienv naaiv seix zaangc maiv haih lorz Tin-Hungh. Mbuo oix zoux ei ganh nyei hnyouv oc, lorz njien-youh baengh orn yiem naaiv baamh gen. Yie gengh maiv puix, Ziouv aac, maiv puix meih hnangv. Kungx Ziouv ganh hnangv haih guangc mbuo zuiz. Weic Ziouv Tin-Hungh ih hnoi nzung yaac benx taaih ginx Ziouv Tin-Hungh dongh mbuo jangx taux mbuo nyei maengc. Kungx Ziouv ganh nduqc dauh haih guangc mbuo nyei zuiz.